Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina akufuna kuwauza olemekezeka Madam Joyce Banda, omwe anakhalapo mtsogoleri wa dziko lino kuyambira chaka cha 2012 mpaka na 2014, kuti pa chisankho chikubwerachi asaganize zokapanga mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive Party, DPP, chifukwa choti anthu a DPP ndi anthu achipongwe. Tiyeni limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti mkulu ameneyu akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Ndipo akamaliza, mwachizolowezi timakupemphani kuti musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwaswera bwanji mabwana? Ife kuno tili bwino. Mmene ndikuonera, chipani cha DPP ndi chipani chachipongwe kwambiri. Chipani cha DPP ndi chipani chachipongwe kwambiri. Anzathu achilomwe ndi achipongwe. Lero lino sangamauze amayi Joyce Banda, kumapempha mmene akumachitira muja achina Mtanyiwa, kumauza kuti mayi Joyce Banda apite ku DPP. Ayiwala padzana kuti DPP ndi imene mayi Joyce Banda inachotsa pa mpando mwamwano nkulengezesa ndi usiku, pamene ife kwathu kuno, pamene tinkadzuka ndi usiku kumamva kuti kodi anthu akusangalalira chani, nkuti akusangalalira a Peter Mutharika wawina muwabera mayi Joyce Banda. Kodi lero lino achina Mtanyiwa angamanene, achina Mpalamatabwa kumanena kuti lero lino amayi Joyce Banda apange nawo mgwirizano kumeneko? Amayi Joyce Banda awo akuona ngati kuti alibe mtima, samapuma, samaganiza, amamva kuwawa. Amayi Joyce Banda anali mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, koma anachotsa mwachipongwe. DPP ndi imene inapanga zimene zija motsogozana ndi a Peter Mutharika, kuwabera mayi Joyce Banda, kuwabera boma mwachipongwe, kuwachotsa mwamwano kwambiri. Ndi amayi ndi abambo, zomamva kuti a Joyce Banda apite ku DPP, asapite kumeneko. Amayi Joyce Banda iwo ajawo ngati ali mMalawi, asapite ku DPP. Iwo ajawo angomemana AFORD, UTM, ndi Right Honorable Atupele Muluzi mtsogoleri wake. Ine ndikupempha Chitipa Tumsanje, mai Joyce Banda, inuyo ndi mtsogoleri wathu, munali president wathu wa dziko lino, inu former president, musalole zopitanso ku chipani cha DPP. Mwasiye amayi Joyce Banda, mwasiye amene ndi anthu achipongwe. Anthu a DPP ndi anthu oyipa mitima kwambiri. Mayi Joyce Banda, audio imeneyi ipite kwa a former president athu mayi Joyce Banda. Musalole asakunyengerereni amayi kuti mupite ku DPP. Inuyo pangani alliance ndi Right Honorable Atupele Muluzi, musachitenso manyazi ena aliwonse. Boma titenga boma, mutenga boma, muwina boma. Akabambe, AFORD, tapangani mgwirizano, UTM, AFORD, UDF, PP, zipani zikulu zikulu zimenezo m'Malawi muno ndi zipaniso zachikoka zimenezi. Zikomo kwambiri, ndimati tigawane zimenezi. Chonde amayi Joyce Banda, musalole. Amayi yanga, tikuyankhulira pano pa UDF member Salima, musalole amayi, musalole asakunyengerereni. Olo atakupatsani mabiliyoni, musalole, mwakane. Inuyo imani pa chilungamo, musinthe dziko lino. Kayendeni ndi UDF, kayendeni ndi UDF. Ife tikudikirira kuti muyende ndi UDF. Amayi ndi abambo, amayi ndi abambo, amene tikuonera pakadali pano, ndale zipange choncho. Anzathu a DPP, tiye tasiye ngati atitukwana mmene atitukwanira muja. Right Honorable Atupele Muluzi ndi amene anatsalira kupanga mgwirizano ndi DPP kuyibereka, koma even wamtambala palibe amene mmatulutsa ku chipani cha DPP, kupangira jealous Right Honorable Atupele Muluzi. Ineyo ndikuthokoza kuwonongeka kutha umene idatha DPP, ndipo ithe chipani chimene chithe chachipongwe kwambiri, chipani chachipongwe kwambiri chimene chichi ndi atsogoleri ake, chithe mmene chatheramo, akhaule anthu amenewa. Ndipo ulendo unonso DPP siwinanso. Ine ndikulosera, ine ndikuyankhula zimenezi. Chipani chimene chiyende chokha pachokha, muchisiye, muchisiye. Anzathu, inu anzathu a UTM kuntchewu, tapangani, musapite ku DPP, mwasiye anthu odzikonda amenewa. Anthu odzimva, zikomo kwambiri. Mukhale ndi madzulo opambana. Mulungu akudalitseni.